A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, dongh ninh oix nyei jauv orqc. Mv baac dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Mbuo nyanc hnaangx njiec mingh mbuo nyei ga'sie mbuoqc zuqc tengx mbuo morc. Hnangv naaic, mbuo mv oix bun ga'sie mbuoqc zoux gong kouv fai hniev jiex ndaangc nor, mbuo oix zuqc nziuc hnaangx, za'gengh nziuc muonc deix, longc hnyouv yaac longc deix ziangh hoc manc-manc nziuc. Mv zeiz hnangv naaic nor, diex hnoi mbuo gox daaih, laih hnaangx mv muonc. Mbuo nyanc njiec mingh laih hnaangx mv muonc, ziangh ndunh ziangh diuh nyei naaic, hoic ga'sie mbuoqc. Liuz nor, diex hnoi lauh deix, ga'sie mbuoqc mv haih morc nor, ninh ziang naaic haaix jangx, mbuo nyanc haaix nyungc njiec mingh haaix jangx nqaengx jienv ndau jaang. Mbuo longc qaqv nyei naqv wuom nzuih njiec, mbuo gaav laaic zoux gorngv naqv liuz ninh kuh yiem. Yietv naqv njiec mingh aengx haiz maaih ndunh ga'naaiv muangx jienv dingv ding wuov, ziangh ndunh nyei, yiem ndau jaang, aengx haiz ninh manc-manc manc-manc aengx fuoqv fuoqv jienv faaux daaih, daaih haiz naqv wuom nzuih kouv gau. Se gorngv taux mv kang mbuo ndongc naaiv kouv nor, mbuo yaac zuqc bangc ndie, bangc ndie-sai tengx mbuo. Haaix zanc mbuo zuqc nyanc ndie fai bangc ndie-sai, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei sin zaangc jiez gorn nyanc ndie laengc mbuo ganh aqv. Manc-manc doqc jienv mbuo mingh wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor mbuo tengx jienv mbuo ganh nziuc muonc deix liuz nyanc hnaangx ei ziangh hoc. Mbuo mv dungx zuov taux hmuangx nzengc cingx daaih nyanc. Nyanc nziouv nyei bun ninh ga'sie duqv zoux gong, duqv morc mbuo nyanc nyei ga'naaiv yietc zungv buo norm taux biei norm ziangh hoc mbuo cingx daaih bueix. Mbuo ga'sie kungx fong nyei ziangh hoc mbuo bueix, naaiv zoux bun mbuo mv maaih baengc. Gauh yaauc jiex mbuo nyanc hnaangx hmuangx, liuz nyanc liuz aav dangh yaac aengx nzaaux sin, liuz aav dangh aengx bueix njormh. Naaiv ninh jaa cuotv ziex nyungc baengc, haih hoic zuqc mbuo gox daaih nyei ziangh hoc. Hnangv naaic tov Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh gaux, haih zoux diqv dien fai-fiuv nyei sic weic goux jienv mbuo ganh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. meih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc, cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc yie fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux ndau waac, oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux weic ninh oix nyei jauv. Mbuo mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, dauh dauh maaih dorngx longc duqv zuqc. Dauh dauh zungv hnamv taux gorngv, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem, zoux bun mbuo nyei maengc haiz yiem jienv mingh mbuo maaih mouz deic nyei. Mbuo yaac haih funx ziangx, mbenc ziangx gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc. Liuz se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo lengc jeiv oix zuqc hnamv taux gorngv, hnangv haaix nor ziangh weic haih taaih mbuo nyei Ziouv, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih ei Ziouv nyei za'eix zoux duqv ziangx. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv, yietc dauh caux yietc dauh mienh se mv fih hnangv. Mbuo nyei m'jangc dorn yaac qiemx zuqc hiuv duqv gorngv, ninh mbuo weic haaix diuc oix zuqc maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen. Ninh oix zuqc hiuv duqv gorngv, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen naaiv se benx Ziouv bun daaih, mv zeiz benx ca'bouc nyei sic. Oix zuqc maaih nyei gorngv weic haaix diuc ninh cingx daaih haih yiem norm lungh ndiev. Ninh oix zuqc hiuv dingc gorngv ninh benx Ziouv zeix daaih nyei mienh. Ziouv maaih za'eix longx yaac hlo haic yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv ninh oix zuqc lorz gorngv Ziouv oix bun ninh zoux haaix nyungc cingx daaih horpc Ziouv nyei za'eix, liuz zoux bun ninh nyei hnyouv haiz beuv, haiz njien-youh, bun ninh a'hneiv buangv eix taux ninh zoux nyei gong-buonc. Weic naaiv nor, ziex nzunc mbuo m'sieqv mienh, mbuo kungx jangx taux oix bun mbuo nyei m'jangc mienh zoux ei yie oix nyei jauv. Mbuo mv jangx taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo nyei m'jangc dorn zoux haaix nyungc, benx haaix nyungc mienh. Mv baac mbuo kungx hnamv taux gorngv, yie oix bun m'jangc dorn benx haaix nyungc, yie ziouc longc qaqv nyei gorngv, longc qaqv nyei ngopv, longc qaqv nyei aapv ninh ei yie oix nyei jauv zoux. Mbuo mv maaih leiz mingh aapv mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo nyei leiz se tengx ninh daux gaux, bun ninh haih benx dongh Ziouv oix bun ninh benx wuov nyungc. Mbuo haih tengx ninh daux gaux weic haih bun ninh yiem Ziouv nyei za'eix gu'nyuoz, bun ninh haih mengh baeqc. Yaac mv zeiz daux gaux weic ganh dauh fai ganh nyungc za'eix, daux gaux weic mbuo ganh nyei m'jangc mienh. Mv gunv ninh benx haaix nyungc mienh yaac baac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv heuc ninh daaih, Ziouv maaih haaix nyungc mouz deic weic oix tengx ninh nyei fai? Ziouv ginv ninh daaih oix bun ninh cing-nzengc, benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh, fai Ziouv oix bun ninh benx yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh. Mv zeiz weic gorngv ninh zoux haaix nyungc kuv sic, mv baac se weic zuqc Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei en, dongh wuov Ziouv ceix bun ninh yiem Yesu Giduc gu'nyuoz, yiem gorn zungv maiv gaengh taux ninh cuotv seix nyei ziangh hoc, Ziouv zungv maaih ziangx kuv za'eix bun ninh mi'aqv. Naaiv nyungc za'eix se yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Ziouv zungv mbenc ziangx weic naaiv dauh m'jangc dorn mi'aqv. Meih nyei m'jangc dorn benx Ziouv dingc daaih nyei mienh, ei Ziouv nyei za'eix zoux, weic Ziouv nyei za'eix haih zoux duqv ziangx. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, meih za'gengh se zuqc weic ninh daux gaux, weic bun ninh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Ziouv hnangv haaix nor caux ninh gorngv waac, Ziouv oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh, bun ninh haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Se gorngv mbuo mv jangx taux Ziouv nyei za'eix nor, mbuo kungx jangx taux mbuo ganh oix nyei jauv. Yietc dauh m'jangc dorn, mbuo aapv ninh daaih ei mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo yaac kouv, ninh yaac kouv, liuz Ziouv yaac mv haih ceix fuqv, weic zuqc mbuo mv zeiz mangc Ziouv zoux hlo wuov dauh. Weic naaiv mbuo dauh dauh baamh mienh, liuz lengc jeiv nyei meih nyei m'jangc dorn se benx Ziouv nyei, mv zeiz meih nyei. Mv nyei yaac mv zeiz benx mv nyei, benx Ziouv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih maengc ziangh ei Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv zeix mbuo daaih wuov, meih duqv hnangv nor hnamv jiex nyei fai? Meih ganh ni ziangh weic Ziouv nyei za'eix nyei fai? Fai meih nyei m'jangc dorn ziangh weic Ziouv nyei za'eix nyei fai? Meih ganh duqv hnamv jiex nyei fai? Fai meih mv jangx taux? Da'faanh haaix zanc meih samx mangc, meih buatc meih nyei m'jangc mienh, meih ganh nyei m'jangc dorn, buatc ninh hnyouv mv henh, buatc ninh haaix jangx maaih lamh hnamv camv, meih oix zuqc samx aqv, meih oix zuqc hiuv gorngv maaih nyungc baav nziex mv dongh nyungc aqv. Mbuo oix zuqc siepv taux mv diuc jauv. Mv gunv ninh benx haaix nyungc yaac zeiz, meih se benx yiem caux ninh nitv fatv jiex wuov dauh, meih zuqc hiuv gorngv Ziouv hnangv haaix nor heuc ninh daaih zoux Ziouv nyei gong. Meih ganh oix zuqc bieqc hnyouv, yaac zuqc laengz nyiemc Ziouv nyei za'eix, liuz daux gaux caux ninh dorh jienv ninh manc-manc gan jienv Ziouv nyei daaih, weic bun Ziouv nyei qiex manc-manc bieqc taux ninh nyei hnyouv, bieqc taux ninh hnamv nyei jauv ndo jiex wuov kang wuov. Se gorngv ninh ei Ziouv nyei za'eix ziangh, meih mv zuqc ndongc wuov nyei nzauh. Ih zanc meih ganh mangc, meih ganh samx mangc gaax, meih nyei m'jangc dorn nyei maengc hnangv haaix nor, buatc ninh zoux daaih horpc nyei fai? Se gorngv meih buatc ninh zoux nyei, yangh nyei jauv haiz mv zeiz dongh waac zoux bun mbuo njien-youh hnyouv, zoux bun ninh ganh yaac haih maaih baengh orn nor, mbuo ganh oix zuqc aengx naaic gaax Ziouv, naaiv se zeiz nyei fai mv diuh jauv? Se gorngv mv zeiz nor, tov Ziouv tiuv bun mbuo haih mengh baeqc i laanh dongh nyungc buatc. Liuz se gorngv maaih haaix nyungc torngv zuqc jauv, zoux bun ninh haih ndorpc fai, fai zoux bun ninh mv haih mingh, mv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv meih buatc ninh nyei maengc haaix jangx zoux haaix nyungc yaac zoux mv cuotv luonh, zoux mv mingh deic, meih oix zuqc jiez gorn za'gengh tengx ninh daux gaux. Oix zuqc tov Tin-Hungh dorh meih nyei m'jangc dorn yiem dongh ninh nzauh nyei jauv, hnamv camv nyei jauv, caux ninh ndorpc nyei dorngx, dorh ninh yiem norm dorngx cuotv daaih. Liuz tov Tin-Hungh biux mengh Ziouv nyei za'eix, liuz koi siang-jauv bun ninh haih mangc duqv buatc, haih samx duqv cuotv, liuz bun ninh haih gan jienv wuov Ziouv koi nyei jauv mingh. Mv dungx ei ninh ganh oix, yaac mv zeiz ei yie oix. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo daux gaux, mbuo ziouc haih baeng duqv ninh, liuz tengx duqv zuqc ninh gauh camv mbuo zoux ganh nyungc. Daux gaux nyei waac naaic zoux bun mbuo suonc nyei, nzieqc nzingx nyei yiem, maaih noic nyei, mv zeiz ngopv fai qiex jiez jienv ninh gorngv. Ninh gauh maaih hnyouv oix muangx yaac oix mbuoqc meih. Mv gunv zeiz nzunc-nzunc mbuo zoux liuz, tengx ninh daux gaux liuz, yaac buatc mv gaengh maaih haaix nyungc longx nyei. Mv baac mbuo zuqc aengx zoux jienv mingh, liuz tov Ziouv tiuv ninh hnamv nyei jauv. Hnangv naaic mv gunv maaih deix mienh ninh mbuo zoux ganh nyungc gong daaih lauh, mv baac nqa'haav ninh mbuo yietv haiz Ziouv nyei qiex heuc ninh mbuo daaih zoux ganh nyungc gong, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaiv se Ziouv nyei za'eix. Mv gunv ninh mbuo duqv zinh nyaanh gauh zoqc, mv hnangv zinh ndaangc zoux ganh nyungc gong wuov camv, mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei cuotv daaih liuz zoux ei Ziouv nyei za'eix. Liuz dongh mbuo zoux nyei gong, mbuo yiem naaiv seix duqv deix tengx mbuo yungz jienv maengc, mv baac mbuo nqa'haav wuov seix Ziouv gorngv ninh mbenc ziangx yietc zungv zingh nyeic zuov jienv mbuo. Maaih ziex dauh dongh waac, ninh mbuo yiem ga'nyiec zoux gong, duqv zinh duqv nyaanh camv, mv baac ninh mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv heuc ninh mbuo cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo a'hneiv nyei guangc jienv nyaanh hlaax, hlo nyei wuov deix nyaanh hlaax cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong yietc hlaax nyieqc duqv mv mbu'ziex, mv baac ninh mbuo njien-youh hnyouv. Ninh mbuo duqv zoux ziex nyungc weic tengx duqv zuqc mienh, yaac mv zeiz dauh dauh haih zoux. Se gorngv Ziouv mv heuc meih, meih la'guaih zoux, Dangh baav zoux duqv nyei, mv baac mv haih yietc liuz zoux. Jiez gorn mbuo buatc jorm, jiez gorn mbuo buatc haaix jangx siepv gau, hnangv nor mbuo buov hlauv-normh, buov hlauv-nzai, fai buov zeih nqaai, njungx daaih njungx nyei nduqc dangh hnangv jaam jienv mingh mi'aqv. Mv baac zieqc mv duqv lauh. Aav dangh ih zanc jiex douz daic mi'aqv. Daic liuz ninh mv maaih yietc nqanx zaangh, mv maaih yietc nqanx domh ndiangx tengx ninh. Ninh daic za'gengh daic ziangh daic zutc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Ziouv hnangv haaix nor heuc mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo mv dungx nzaeng, mv dungx nzaeng mbuo nyei m'jangc dorn daaih benx mbuo nyei. Mv dungx qaqv aapv ninh mingh zoux haaix nyungc dongh ninh nyei hnyouv haiz mv zeiz, mv baac mbuo gorngv naaiv duqv nyaanh. Mv gunv mbuo ziangh daaih faix, ziangh daaih mv maaih haaix nyungc dongh waac hnangv mienh, mv baac da'faanh mbuo laengz muangx Ziouv nyei waac, Ziouv oix bun meih yiem lingh wuonh wuov bung benx guai nyei mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc hnyouv yaac hiuv dingc Ziouv hnangv haaix nor heuc mbuo nyei m'jangc dorn. Se gorngv Ziouv heuc mbuo nyei m'jangc dorn zoux Ziouv nyei gong, hnangv haaix Ziouv yaac heuc meih m'sieqv dorn tengx dengv ninh nyei gong ziangx. Mv haih gorngv sueih binc m'jangc dorn zoux deix nyei mingh, bun m'jangc dorn zoux jienv ninh nyei mingh, meih aeqv mv gunv, liuz aeqv zoux jienv meih nyei mingh. Daan m'jangc dorn yietc dauh zoux mv mengh, zoux mv tong, zoux mv cuotv luonh. Hnangv haaix nor yaac zuqc maaih meih zoux auv, zoux ninh nyei auv nyei mienh, tengx dengv jienv nqaang, weic Ziouv heuc ninh zoux nyei gong haih zoux duqv ziangx. Haaix nyungc meih mv haih zoux camv, mv baac meih haih weic ninh daux gaux, haih orn ninh nyei hnyouv. Haaix nyungc haih zoux duqv nyei mbuo tengx liuc leiz. Mbuo m'sieqv dorn nyei gong nzengc-nzengc camv mbuo tengx haaix nyungc. Da'faanh m'jangc dorn cuotv wuov naaiv zoux Ziouv nyei gong, mbuo yiem biauv mbuo ganh zoux gong-bou muonh, mbuo ganh mangc gu'nguaaz, mbuo ganh uix saeng-kuv. Mbuo yiem biauv daux gaux tengx ninh. Ninh oix cuotv jauv mbuo zuqc hnangv haaix nor mbenc ninh longc nyei ga'naaiv, ninh nyei lui-houx. Ninh oix zuqc dorh meih nyei jaa-sic haaix nyungc sou, Ging-Sou fai, sou-fiev fai, zeiv fai, mbuo zuqc mbenc bun ninh dorh jienv mingh. Mbuo mv dungx bun ninh ganh zoux, weic zuqc m'jangc dorn mv haih zoux duqv junh nzengc, oix zuqc maaih m'sieqv mienh tengx jienv, borng jienv, zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo haih guangc duqv gong, gu'nguaaz yaac mv faix jiex ndaangc. Mbuo gunv mbenc ziangx caux ninh mbuo yietc jauv mingh. Ninh mbuo mingh taux haaix, mbuo mingh taux wuov. Weic zuqc mbuo mingh taux ziex norm dorngx, jiu-baang mienh fai yiem laangz nyei mienh, ninh maaih m'sieqv maaih m'jangc. Se gorngv ninh ganh mingh, aav dangh m'sieqv mienh yietc dauh yaac mv haih daaih lorz ninh. Se gorngv mbuo gan jienv ninh mingh, m'sieqv m'jangc hlo faix gox lunx yietc zungv daaih, mbuo i hmuangv zungv haih tengx naaiv deix mienh, haih caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac duqv nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie m'sieqv mienh mv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo zuqc zoux gauh camv m'jangc dorn. M'jangc dorn zoux nyei gong mienh mangc duqv buatc. M'sieqv dorn zoux nyei gong mienh mangc mv buatc, mv baac Ziouv buatc nyei. Weic naaiv meih zuqc mbenc ziangx. Se gorngv horpc zuqc mbienx jienv ninh mingh, gunv mbienx jienv ninh mingh, weic bun ninh haih caux mienh camv yiem duqv lauh. Se gorngv mbuo bun ninh ganh mingh, ninh mingh i buo hnoi, ninh nzuonx biauv aqv. Hnangv nor nor gong yaac mv haih taux haaix, mbuo zuqc tengx jienv. Se gorngv Ziouv heuc yietc dauh, Ziouv aengx liemh wuov dauh heuc jienv daaih, liuz mv bun mbuo maaih lamh nzaeng, mbuo ziouc haih dongh hnyouv nyei zoux jienv mingh. Ging-Sou yaac njaaux mbuo horpc zuqc ei Ziouv heuc mbuo wuov zoux. Nyungc-nyungc ei mbuo nyei zingh nyeic se Ziouv bun mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic fai maaih haaix nyungc banh zeic, mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn ei Ziouv heuc nyei gan jienv jauv mingh aqv, mbuo zuqc faix fim. Saadaan ziouc haih zoux nyungc baav bun mbuo hnamv camv, bun mbuo la'guaih laaic naaiv laaic wuov. Liuz mbuo ganh oix zuqc mbungh taux mv deix jauv, mv bun mv deix hnamv nyei sic bieqc daaih la'nyauv zuqc mbuo. Mbuo zuqc daux gaux weic beu jienv mv bun ninh tuix bouc, liuz bun mbuo haih hingh win-wangv nyei kuv, win-wangv nyei orqv nyei za'eix weic mbuo benx yietc dauh kuv m'sieqv dorn tengx ninh. Mbuo daux gaux bun ninh haih nanv wuonv Ziouv nyei waac, nanv wuonv Ziouv nyei za'eix, liuz bun ninh nyei maengc za'gengh hungx jienv Ziouv nyei za'eix mingh. Se gorngv mbuo daux gaux, mbuo haih gorngv cuotv mbuo nyei m'jangc dorn nyei mbuox. Mbuo zuqc tov Ziouv ganh heuc ninh liuz biux mengh bun ninh buatc duqv nqaengc nyei gorngv naaiv se Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv ganh yaac biux mengh gorngv ninh benx haaix dauh. Yiem Ziouv gu'nyuoz ninh se benx haaix dauh mienh, bun ninh dingc hnyouv, bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix za'gengh longx haic, za'gengh hlang haic, dongh waac ninh ganh zungv hnamv mv zaaix, mv baac Ziouv mbenc ziangx mi'aqv. Tov bun ninh maaih bieqc hnyouv nyei wuov nyungc hnyouv, bun ninh nyei m'zing haih samx duqv cuotv haaix nyungc se maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv, haaix nyungc se yiem Ziouv daaih. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih ei Ziouv nyei za'eix zoux duqv ziangx, zoux taux dorng, bun ninh nyei maengc za'gengh benx yietc dauh dongh waac Ziouv zeix daaih oix bun ninh hnangv haaix yiem, bun ninh za'gengh haih hnangv wuov nor yiem. Bun ninh haih zanc-zanc jangx jienv gorngv Ziouv heuc ninh daaih weic haaix diuc, liuz bun ninh mv dungx la'guaih zoux ei ninh ganh nyei hnyouv, mangc jienv ninh jauv mingh, mv dungx la'guaih jiex ndau ndaamv-jauv buatc haaix nyungc yaac la'guaih mingh. Tov Tin-Hungh ganh dorh bun ninh nyei hnyouv henv nyei, bun ninh haih mingh duqv taux ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Tiuv ninh nyei m'zing, bun ninh mangc Ziouv, mv zeiz mangc sin-hlen nyei ga'naaiv. Bun ninh hiuv duqv yaac mangc gorngv Ziouv nyei za'eix gauh longc jienv jiex mbuo hnamv nyei sic. Yaac tov Ziouv ganh bun ninh maaih noic diev haih zuov duqv taux Ziouv nyei ziangh hoc. Zuov nyei ziangh hoc mbuo yaac mv baamz haaix nyungc zuiz, mbuo haih taaih yaac muangx Ziouv nyei waac. Liuz tov Ziouv tengx mv dungx bun ninh maaih hnyouv hnamv haaix nyungc jauv, dongh waac maiv zeiz Ziouv nyei za'eix, bun ninh a'hneiv buangv hnyouv buangv eix muangx Ziouv nyei qiex. Liuz bun ninh nyei lingh wuonh haih muangx duqv haiz Singx Lingh caux ninh gorngv nyei waac. Dauh dauh mienh duqv zipv Ziouv nyei zingh nyeic, ei mbuo horpc zuqc duqv zipv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc ei mbuo duqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo hnangv haaix nor yiem, Tin-Hungh heuc mbuo nyei ziangh hoc yaac heuc mbuo aengx hnangv wuov nor yiem jienv mingh. Mv zeiz gorngv oix zuqc aengx tiuv ziex nyungc camv gau. Se gorngv mbuo daaih yiem jienv norm laangz, Ziouv heuc mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo daaih yiem jienv norm laangz duqv nyei. Mbuo zuqc zanc-zanc weic ninh hnamv nyei jauv, ninh qiemx zuqc nyei jauv daux gaux. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh maaih hnyouv, dongh waac buangv nzengc Ziouv nyei cong-mengh, bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Tov Tin-Hungh ganh dorh ninh, bun ninh buatc taux Ziouv nyei jauv se gauh kuh yangh jiex, yaac benx maaih njang-laangc, maaih mengh hoc jiex nyei jauv, se mv zeiz baamh mienh nyei mengh, mv baac benx lingh wuonh nyei mengh. Liuz tov Tin-Hungh ganh tengx ei dongh ninh nyei hnyouv hnamv daaih nyei jauv, bun ninh haih duqv ei ninh oix nyei, dongh waac benx Ziouv nyei za'eix wuov nyungc. Tov Tin-Hungh tengx, weic zuqc naaiv se benx jienv nyei jauv. Maaih deix mbuo hnamv taux zinh nyaanh, maaih deix mbuo hnamv taux mengh dauh mengh hoc camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo bungx lorz mingh. Mbuo muangx haiz Ziouv nyei qiex, mbuo muangx haiz Ziouv gorngv nyei waac, ziouc zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic haiz gunv zoux gunv namx, gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, haih gan deix Ziouv yaac haiz kouv. Da'faanh haaix zanc gan Ziouv haiz kouv, haaix zanc zoux Ziouv nyei gong haih benx yietc nyungc hniev haic nyei gong, haiz mbuo ndaam norm ndaamv naaiv, ninh mv zeiz heng, za'gengh haiz hniev haic, haiz aqc duqv ndaam. Yietv taux ziangh hoc aqv loh, oix zuqc taan Ging-Sou, oix zuqc doqc Ging-Sou, fai dorh Ging-Sou, dorh nzung, njaaux mienh camv. Mv gunv meih njaaux haaix nyungc taux Tin-Hungh nyei jauv, da'faanh meih haiz kouv haic, haiz yietc nzunc noic mv duqv jiex yietc nzunc, haiz maiv oix zoux. Naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax, Ziouv bun nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Liuz zaah da'yietv nyungc bun mbuo zaah, yie za'gengh maaih Ziouv nyei maengc nyei fai? Weic haaix diuc Ziouv gorngv, se gorngv haaix dauh hnamv yie, mv nyei leiz naaic mv aqc duqv gan, haih gan nyei. Haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev gunv daaih lorz yie, Ziouv oix bun ninh maaih njien-youh, weic zuqc Ziouv nyei ndaamv heng nyei, hec duqv ndaam nyei. Mv baac mbuo haiz kouv, mbuo haiz hniev, mbuo haiz aqc duqv ndaam, aqc duqv dorh. Naaiv nor mbuo ganh oix zuqc zaah, oix zuqc mangc gaax, za'gengh zien hnangv haaix nor. Tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei m'jangc dorn nyei maengc se yiem haaix nyungc. Da'faanh Ziouv mv zeiz bun ninh mingh lorz zinh lorz nyaanh, mbuo yaac mv dungx qaqv aapv ninh. Fai da'faanh Ziouv bun banh zeic ninh haih lorz zinh lorz nyaanh, ninh mv zeiz zoux Ziouv nyei gong buangv ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx aapv ninh, weic zuqc zingh nyeic mv fih hnangv. Mbuo zoux ga'nyiec nyei gong yaac mv dorngc Ging-Sou. Mbuo lorz duqv nyanc, mbuo maaih buonc dengv Ziouv nyei gong, dengv Ziouv nyei gong-mienh. Mbuo qiemx zuqc wuov dengv gong nyei mienh camv nyei. Haaix dauh Ziouv heuc daaih zoux Ziouv nyei gong, za'gengh mangc jienv Ziouv nyei gong zoux, mv nyungc naaic Ziouv bun ninh mbuo maaih zingh nyeic haih zoux duqv tong, zoux duqv mingh, zoux duqv cuotv luonh. Jaa zoux buatc ninh mbuo jaa hiuv Tin-Hungh, jaa zoux buatc Tin-Hungh jaa zorng ninh mbuo nyei maengc gauh njang-laangc, gauh nzueic zinh ndaangc wuov, gauh lunx zinh ndaangc wuov. Naaiv se Ziouv mbenc yaac Ziouv zorng daaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo mv haih beiv gorngv, mv dauh yaac mingh doqc Ging-Sou, mv dauh yaac mingh doqc Ging-Sou weic haaix diuc? Mv dauh zoux jienv Ziouv nyei gong taux ih zanc, wuov dauh guangc mi'aqv. Se gorngv Ziouv bun ninh mingh zoux ganh nyungc gong, lorz duqv nyanc nyei, naaiv yaac benx nyungc Ziouv nyei za'eix. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac mv dungx laaix diuc jauv hoic mbuo nzauh, gorngv fu'jueiv doqc Ging-Sou cuotv daaih mv baac mv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei, mv baac ninh mbuo mv zeiz gengh dongh waac zoux longc nzengc ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo maaih buonc dengv jiu-baang, dengv Ziouv nyei gong. Ninh mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc ziepc gouv nyei jauv. Ninh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv oix zuqc siou cing-nzengc hnoi. Ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv oix zuqc goux ganh cing-nzengc. Ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor goux mangc Ziouv nyei gong-mienh. Ninh mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv yaac zoux Ziouv nyei gong. Maaih deix Ziouv bun ninh mbuo mingh hoqc cuotv daaih, weic bun ninh mbuo ganh haih goux mangc ninh mbuo nyei maengc, goux ninh mbuo hmuangv doic, fai tengx jiu-baang mienh benx ziqv sic mienh, benx mienh gox mienh, benx siou nyaanh mienh, benx zinh koux, benx ziex nyungc nyei. Naaiv yaac Ziouv nyei za'eix. Mbuo mv haih gorngv dauh dauh doqc Ging-Sou cuotv daaih za'gengh oix zuqc mangc jienv zunh doz hnangv se maiv zeiz. Se gorngv Ziouv oix bun ninh zunh doz wuov laanh mienh, Ziouv ganh aengx jaa tipv ninh nyei banh zeic, ninh nyei zingh nyeic camv jienv mingh. Ninh zoux Ziouv nyei gong ninh mv tuix bouc. Hnangv haaix ninh jorm namx ninh zungv oix gan jienv Ziouv nyei za'eix zoux jienv mingh, gunv zoux buatc ninh lingh wuonh gunv hlo, ninh zingh nyeic gunv zoux gunv camv. Naaiv se Ziouv lengc jeiv heuc ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo benx sieqv dorn nyei mienh, nzunc baav mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo nyei m'jangc dorn yaac zuqc hnangv mienh nor zoux. Se gorngv hnangv nor mbuo ziouc mv taaih ninh, mbuo ziouc mangc piex ninh, naaiv yaac mv duqv, weic zuqc Ziouv nyei za'eix longx jiex. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo mengh baeqc Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei m'jangc dorn nyei maengc, aengx caux yiem mbuo ganh sieqv dorn nyei maengc. Mbuo mv dungx dorh mienh daaih beiv. Mangc duqv nyei, beiv weic bun mbuo haih zoux duqv longx duqv nyei, mv baac mv zeiz gorngv beiv daaih mbuo ziouc maaih waac gorngv. Naaiv se mv ceix haaix dauh oc. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo m'sieqv mienh, m'jangc mienh, haih ei Ziouv nyei za'eix ziangh naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。